Tere! Mina olen Maike Lastur. Põnev elu, põnev elu. Põnevad aeg on tulema. Enne kickboksi ma tegin, mängisin jalgpalli 13 aastat, 12-13 aastat. Eesti Floras. Ja venna survele otsusin proovida kickboksi. Ja siin me oleme. Oma YouTube'i kanalit ma otsusin alustada, kuna tahan näidata inimestele, milline ma olen trennisaalis, milline ma olen igapäevaelus. Milline näeb välja profivõitleja ja igapäeva elu. Et nüüd hakkate nägema minust vlogi episoode ja kajastan, proovin näidata teile, mida ma teen üldse, milline on mu elu. Näete mu häid halvu külgi, rasked aegu, häid aegu. Täna juba tehtud kaks trenni. Hommikul tegin Tigersis lapasi ja nüüd tegin Revalis enda jõutreeneriga jõutrenni. Praegu juba sõidan viimise poole trenni anda jälle. Annan enda oskuse edasi noortele, mis ma olen õppinud laavirtest, mis ma teinud olen. Ja nii te käibki, aga selline see elu ongi. Ma arvan, et YouTube'i kanalis ma saan kõige rohkem kasu sellega, et inimesed näevad, milline ma olen tegelikult. Teiseks mul tekib juurde sellega rohkem jälgijaid. Inimesed huvitab, milline näeb välja see profesportlase elu. Ja lisaks loodan saada toetajad üle. Ärme kiirusta! Et inimestel on jäänud aru saama, et see on lihtsalt, me näeme vennakeid kaklevad ringid, annavad korraga tuhada seal ja peksame üksteist ja korraga pea põrutus on kõigil, aga tegelikult on see reaalne sport ja me näeme ka kõvasti vaevast, seda 9 minuut ainult seal ringis olla. Tihti veel kuulen, kus publikus inimesed karjuvad, et kuidas sa ainult mingi ühe raundi vastu, kuidas sa jaksa vaata. Aga see on nagu reaalne töö, mis me teeme ja kõik need higipisarad ja mis me valame trennis, et see kõik on nagu, see on pangidel näidata, milline see nagu on. Ja tahan jõuda inimesteni nagu suuremas pildis, tahan saada ise, et inimesed näeks, milline mina olen, mitte ainult see, mis te olete näinud, kes ma olen ringis või kui ma olen kedagi välja kutsunud, jääb minus külbe mulje, aga tahan näidata, milline ma olen nagu tavaelus, milline ma olen nagu trennisaalis, milline ma olen võistustel, et te näeksite nagu erinevad külgi minust. Miks ma olen nagu otsutanud hakata tegema seda ja panustada oma aega ja raha siia on sellepärast, et see on hea koht, kus ma saan enda toetatav tagasi anda. Kõik need toetad, kes on praegu mul aidanud püüelda mu unistuste poole. See põlis kõvad ikka. Teid see oli imelik kaamerast trenni teha, aga noh, tuleb ära harjuda ja harjuda. Muidu oli hea trenni ja vormleb paremast vaikselt. Vaatsun treener käike seal abiks ja... Treener on ikka tippklass, ma ütlen. Enam parem treenut ei saa tahta, ma arvan. Et kõik on super ja vorm varsti hea ja siis võistlustele juba. Olen tegelenud põhimõtteliselt 4 aastat, 3,5 aastat kickboksiga. Ja kui mõelda see ajapeal, mis ma teinud, see on ikka väga lühike aeg, kui tegelikult on enamus minu vastavad, kellega ma olen teinud, nemad on teinud 10 aastat, kuni 10 aastat. Et selle lühikse aega ma olen saavutanud väga palju, aga mul on ka tekitatud nende võimalused, et saavutada nii palju. Me ei saa loota ainult promootoritele ja treeneritele, klubidele ja alaliitudele, et nemad teeksid kõik töö ära ja meie spordis tekiks nüüd hea arvamus. Et meie alal on kahjuks halb maine, see on, oli vanasti pättide ja igas sulide ala, kes lihtsalt läksid ringi ja lammutasid. Aga tänapäeval on see ikkagi profisport ja igapool maailmas on sellega kaasa mindud ja ma arvan, et Eestil on ka aeg sellega kaasa minna.
kuskil, eelmine aastal tein kuskil 11 matši, et see aasta tahaks kindlasti sama palju teha. Plaanin kindlasti ka minna jälle Hollandisse Vostgymmi. Kuna ma olen seal kordult nii palju käinud, siis see on nagu välismaal nagu põhimõtteliselt nagu teine kodusaal mulle juba. Veebruaris arvatavasti plaanin sinna minna. Tahaks kindlasti käia veel seal. Ma arvan, mingi aasta jooksul käin, äkki 2-3 korda käin kindlasti seal kohal. Ja tahaks ikka aasta lõpus taisse minna. Plus tahaks see aasta osaleda kindlasti Vako maailma meistrivõistlustel. Et Euroopa meistrivõistlustel läks väga, väga hästi see aasta, eelmine aasta. Ja sain hõbemedali, et see aasta tahaks nagu maailma meistrivõistlustel minna. Tase on seal kindlasti väga hea, aga ega minu tase ka halb ei ole. Nii et jõuame just praegu minu kodusaali, Viimsi Tigers Gymi, kus ma pean andma 2 trenni noortele ja siis põhimõtteliselt nagu edasjõudude gruppile ehk enda gruppile. Kuna meil praegu peatreener on reisil, siis ma pean teda asendama, mida ma teen alati hea meelega, kuna see on siuke hea vaib. Ja veid saab alati inimestele karjuda. Sain mingi kürmet natukene, aga mul tundub, et ma elasin selle kõige hullema, nagu elasin üle. Ja suutsin ära päästa ennast veel ikka, et kõik vitamiinid ja hea toitumine on peal, et siis on nagu normaalne. Praegu on okei, olen jälle teen trenni, aga vorm ei ole ikka päris see minna. Võiks vähe parem olla, aga õnneks on järgmise matšin aega, et pole mingi probleemi. Maiko, astu! Siit kanalit võite näha rohke sporti, tervisliku eluviisi, higi ja pisaraid ning soovitan hakata jälgijaks, kuna ees on väga põnev aasta, nii et järgmise korrani. Ma lihtsalt kuulad enda häält, saad mingi, see ei ole mina, vaatakas nagu, siis küsid sõbraga, et kuule, kas ma nagu reaalselt räägin niimoodi, vaata. See võrdub, et jah, see ongi siin jumal normaalne, mille probleem on, vaata. Siis näidab Mairol, et on kuuled või. Vaata seda intervjuud, et see on nagu ikka päris inetu, vaata. Jaa, ma ei saanud ikka sõnagi ja suusud nagu välja, vaata. Siis ma arvan, et ei, jumal normaalne intervjuud, vaata. Aga nüüd ajab ikka, hakkab nagu aru saama, et suht savi hakkab, vaata. Vaatad intervjuud, okei, normaalne, vaata. Räägid ära oma mõtte. Lähedki nagu ajaga paremaks, vaata. See on nagu pull just selle värgi üles. Mina olen... Siit kanalilt võite näha. Sõike veits pinges. Sa lähed veits pingesse ja sa lähed juba järjest, siis hakkad abistama. Võtta just rahulikumalt. Sul peab üle viskama. Siis hakkavad head sisult tulema, kui sul viskab lõpuks üle. Ühesõnaga. Sa oled juba palju kõrnud? Taani ja võrreda kindlasti.